Avec Audrey Hepburn, il n'y a pour moi ni début ni fin, mais si je devais choisir une image et une musique, ce serait celle-là. New York, 5e avenue, au petit matin, sur l'air de Moon River d'Henry Mancini, le tailleur noir d'Audrey, autrement dit, le paradis. Toujours avec Mancini, toujours dans Diamant sur canapé, j'adore aussi cette visite de Tiffany's en compagnie du couple glamour à mort formé par Audrey Hepburn et George Peppard, du pain béni. Don't you just love it? Love what? Tiffany's. Comme cet autre moment typique de Blake Edwards dans lequel Audrey et George ont l'air un peu perplexes, ça peut se comprendre. À part ça, Audrey Hepburn avait le chic pour réussir ses entrées. Premier exemple, altière, en princesse, dans Vacances romaines de William Wyler. Mais aussi avec une robe à tomber par terre dans Sabrina de Billy Wilder. On n'est pas très loin de Tex Avery. Encore dans My Fair Lady de George Cukor, en couleur et en majesté. Vraiment difficile de résister à tant d'élégance. Mais il y a peut-être mieux encore, l'éblouissante silhouette d'Audrey Hepburn dans Drôle de frimousse de Stanley Donen, habillée par l'ami Hubert de Givenchy. La grande classe. Et puis la même, plus élégante que jamais, en robe rouge, mimant la victoire de Samothrace au Louvre, face à l'objectif de Fred Astaire, irrésistible vous dis-je. Stop! I don't want to stop. I like it. Take the picture. Take the picture. Au passage, voici Audrey à l'autre extrémité de sa carrière en 1987 avec une autre robe rouge descendant un autre escalier, comme un écho lointain, dans La rançon mexicaine, un téléfilm méconnu de Roger Young. Dans un autre style, j'aimais bien aussi cette apparition d'Audrey comme dans un rêve, dans Verte demeure de Mel Ferrer. Et bien sûr, Audrey Hepburn, grande actrice, a eu bien d'autres visages. Déterminée et tragique en noir et blanc dans La rumeur de William Wyler au début des années 60. Intense, indienne, au miroir, dans Le vent de la plaine de John Huston. Affolée, paniquée, aveugle dans le bien stressant Seul dans la nuit de Terence Young. Toujours sur une musique de Mancini, l'ami fidèle ici comme Audrey dans un registre inhabituel. Et puis cette coupe de cheveux déchirante qui mène au voile dans Au risque de se perdre de Fred Zinman. Un voile que Audrey, 20 ans après, lève gracieusement, amoureusement même, sur une belle musique de John Barry face à Sean Connery Robin des Bois dans le trop mésestimé La rose et la flèche de Richard Lester, un des derniers grands rôles de la star. La voici encore, toujours impériale au début des années 80, filée par Ben Gazzara au son de la voix de Sinatra, dans le très attachant Et tout le monde riait de Peter Bogdanovich. Parmi ses nombreuses qualités, Audrey Hepburn était aussi une danseuse émérite comme je les aime. La preuve, avec William Holden comme partenaire, saluant ses amis domestiques en un geste loubitchien dans Sabrina. Ou, toujours dans Sabrina, dansant au son de La vie en rose avec Humphrey Bogart. Je valide, surtout avec la French Touch. How do you say in French? My sister had a yellow pencil. Ma sœur a un crayon jaune. Encore chez Billy Wilder, cette fois dans Ariane, la jeune Audrey ne dédaignait pas Gary Cooper malgré la différence d'âge. Et cette fois-ci, ce sont les musiciens qui étaient loubitchiens.
Plus de jazz dans Vacances romaines avec Gregory Peck, très amoureuse. J'adore. Et toujours dans Vacances romaines, j'avais malgré tout un petit faible pour ce bal dans lequel Audrey, en tenue de princesse, enchaîne les partenaires, comment dire, moyennement adaptés à sa jeunesse. Effet garanti. Dans un autre bal tout aussi royal, j'adore voir le sourire rayonnant d'Audrey Hepburn, alias Natasha Rostov. C'était dans Guerre et paix de King Vidor, sous le regard clair et bienveillant de son mari, Mel Ferrer, ici en Prince André. Et puis cette valse éternelle de My Fair Lady qui faisait sourire Rex Harrison, comme je le comprends. Il y avait encore le bal masqué dans Deux têtes folles de Richard Quine, dans lequel la fée Audrey s'amusait bien avec le cow-boy William Holden. Les rythmes afro-cubains de Nelson Riddle n'y étaient d'ailleurs pas pour rien. Bien sûr, la partie de Diamant sur canapé, délirante, endiablée, était inoubliable. Tout comme cette danse acrobatique dans Charade de Stanley Donen, où Audrey Hepburn, Cary Grant et une orange s'en donnaient à cœur joie. Tiens, j'aimerais bien essayer moi aussi. Et bien évidemment, cette chorégraphie en rouge entre Audrey et Fred était tout en haut de mon panthéon. C'était dans Drôle de Frimousse, tout comme cette performance moderne dans un cabaret du quartier latin, tout aussi à mon goût. Complètement virevoltante, Audrey Hepburn était aussi à l'aise dans cette danse aux accents hispaniques dans My Fair Lady, qui me mettait dans un état de pure joie. Bon, là maintenant tout de suite, j'aimerais souligner le tropisme français d'Hepburn-Audrey, déjà à ses tout débuts dans Nous irons à Monte-Carlo de Jean Boyer, avec Dalio s'il vous plaît, et cette petite phrase sur laquelle je vous laisse méditer. Je vous interdis de me parler, espèce de crétin. Ah, Mélissa? Aussi en sûreté qu'au palais de l'Élysée, avez-vous dit? Eh bien, je vous conseille de télégraphier au président qu'il déménage immédiatement. À Paris, Audrey aimait aller à l'opéra, écouter Tristan et Isolde de Wagner, et surtout observer à la jumelle le playboy Gary Cooper. C'était dans Ariane. Et dans Charade de Stanley Donen, c'était une toute autre histoire. Pour Audrey, il y avait urgence à attraper le métro à la station Saint-Jacques. Sûrement pour visiter Paris, sa ville de prédilection, au cinéma en tout cas. Alors pourquoi pas les jardins du Trocadéro et leur jet d'eau rafraîchissant dans Deux têtes folles? Ou mieux encore, au son de la musique de John Williams, en voiture aux alentours de Notre-Dame, dans Comment voler $1 million de William Wyler. Ou même à la recherche d'un célèbre philosophe qui rime avec Montmartre. Like Jean-Paul Sartre, I must philosophize with all the guys around Montmartre and Montparnasse. Mais dans Drôle de Frimousse, il y avait peut-être mieux encore, ces retrouvailles en chanson à la Tour Eiffel avec Fred Astaire et Kate Thompson. Bonjour, Paris! Moi aussi, je m'associe et je dis « Bonjour Paris ». Mais dans Drôle de Frimousse, il y avait encore cette chanson dans laquelle Audrey Hepburn, libraire à New York, évoquait son rêve amoureux. C'était bien elle qui chantait avec sa propre voix et moi j'étais sous le charme. I'm in such a lovely state. Can one kiss
do all of this. Dans My Fair Lady, en revanche, Audrey Hepburn était doublée par Marni Nixon, mais ça ne m'empêchait aucunement de l'aimer quand même. I could have danced all night, I could have danced all night, and still have begged for more. I could have spread my wings and done 1,000 things. Bon, là aussi, quand Audrey jouait du piano dans la rançon mexicaine, elle était doublée. Et même quand elle s'exerçait au violoncelle dans Ariane sur une drôle de partition. Mais pour Audrey, j'acceptais tout. Bon, c'était bien aussi quand elle écoutait la superbe voix d'Anthony Perkins, chanteur trop méconnu dans Verte demeure. Where are the meadows of June? Speaking with her eyes, softly she replied. Mais bien sûr, pour terminer, j'avais une petite idée derrière la tête, vous avez sûrement deviné. You heartbreaker. Assise sur le rebord de sa fenêtre, une guitare à la main, Audrey Hepburn chantait Moon River. Et moi, j'étais, comme George Peppard et comme tout le monde sans doute, énamouré par tant de grâce. Était-ce une fin ou un nouveau départ? Je ne sais plus très bien, mais ce que je sais, c'est qu'Audrey, je l'aime pour l'éternité. Say